Halo guys, di kesempatan kali ini gue mau review CSM bootleg lagi. Ya seperti yang udah spoiler di depan, kali ini gue mau review CSM bootleg dari Kamen Rider Ryuki. Tanpa lama-lama lagi, langsung aja kita lihat barangnya. Oke, yang pertama di sini dia untuk boxnya kosong ini aja ya, benar-benar kosong, gak ada gambar apapun, benar-benar box coklat aja. Oke, kita buka buat lihat isi dalamnya. Dan ya, dia langsung dilihat penampakan CSM nya. Dan di sini kita dapat satu deck, back holder dan strap kanan kiri, CSM nya dan holder kanan kiri. Dan yang pertama kali pengen gue review adalah deck dulu ya. Oke, dan ini dia dapat kartunya juga, kartu bawaannya. Dan di sini dia dapat berapa kartu? 1, 2, 3, 4 ya, dia dapat 4 kartu dari bawaan decknya. Dan ini untuk decknya, untuk detail decknya juga lumayan bagus, benar-benar kayak original bandainya, benar-benar mulus banget. Dan ini belakangnya, dan ini juga bisa dibuka, dan ini tempat untuk slot kartu ya, dan ini belakangnya aja. Oke, untuk detail selanjutnya ini ada holder kanan kiri dan back holder ya. Kita review back holdernya dulu. Back holdernya kotak ini aja, benar-benar kotak doang, nggak ada apa ya, detail-detail lagi. Dan ini strapnya bisa bolak-balik. Dan ini holder kanan kirinya, benar-benar detailnya bagus banget, benar-benar catnya juga rapi. Dan ini strapnya juga bisa bolak-balik juga. Dan ini dia strapnya ya, strapnya ini kecil banget, ini bukan kecil ya, tapi ini dibelah jadi dua. Dan ini ujung strapnya kecil banget sih. Ini detailnya gini aja sih, bener-bener silver aja, panjang silver polos gini aja. Dan cara masangnya juga begini nih, itu ada pengait dua, nah dimasukin ke sini, ditekan, nah kayak gini. Dan ini masukin ke dalamnya. Nah, kelihatan kan perbedaannya setelah dikeluarin dan nggak dikeluarin. Oke, dan ini lumayan cukup kuat, gampang putus. Oke, gitu aja. Untuk satunya juga sama, cara pasangnya kayak tadi. Dan ini dia yang ditunggu-tunggu, yaitu CSMP buckle-nya ya. Untuk barangnya di sini mantep banget sih, benar-benar akurat series, dan nggak ada mispen yang saya lihat di sini. Benar-benar catnya rapi, nggak seperti CSM Pais kemarin ya, banyak mispennya. Di sini benar-benar rapi banget. Dan ini juga penampakan belakangnya. Di sini dia butuh baterai A2 sebanyak 3. Dan ini tombol on off-nya. Dan di sini dia ada 3 tombol dialog, tombol manggil belt, dan BGM. Dan ini enggak ada tombolnya. Di P buckle ini dia ada 3 mode. Mode yang pertama cukup nyalain on off aja. Dan mode kedua nyalain on off barengin sama tombol manggil belt yang ini nih. Kita pencet yang ini dan nyalain on off. Dan yang ketiga sama aja, sambil nyalain off, tapi dia pencet yang tombol merah ini nih.
Dan ini dia penampakan full T-buckle-nya, bener-bener cakep banget. Dan untuk strapnya juga dia agak panjang ya, lumayan juga lebihnya ini. Oke, tanpa lama-lama lagi langsung aja kita henshin. Kita pakai mode pertama dulu.俺はそれを望んでる。俺は変わったか？そんなことは分かってる。それでも生きていてほしい人間がいる。たとえ世界中を敵に回してもそいつを死なせたくないと思う。それが間違ってるかどうかは関係ない。そのためだけに俺は戦う。それだけだ。大切なものがあるならどんな犠牲を払ってもそいつを守ればいい。それが人間じゃないのか。お前がそう決めたんなら俺も俺のために戦うだけだ。どうかしたのか？おい、ヒド！ヒド！おい！ヒド！おい、どうした？ああ、だったら生きてその願いを叶えろよ。死んだら終わりだぞ。お前こそ生きろ。ヒド、死ぬな。死ぬな。おいおい、ヒド、おい、ヒド、ヒド。お前が最後に信じるものを見つけたように俺にも信じるものがある。ライダーの一人として。これが新しい命。どけ。ヒロ、正直に言う。俺には今まで友と呼べるようなやつはいなかった。欲しいとは思わなかったしな。だがお前は唯一の友と言えるかもしれない。だが分かってくれ。俺は勝たなければならない。どんなに可能性が少なくても俺はかけなければならないんだ。戦ってくれ、俺と。
なんだ。お前もな。仲間なんじゃないのか。キド、戦ってくれ。俺の代わりに。エリーを頼む。多分俺たちにはお互いしかいなかった。 Oke guys, itu dia dialog yang ada di decknya begitu ya, lumayan panjang juga ternyata. Kita coba tombol kedua. Tombol kedua dia suara masuk mirror dunia cermin sama keluar dunia cermin. Lupa ingat saya. Oke, iya deh. Suara yang tombol ketiga ini dia BGM ya, macam-macam BGM. Kita keluarin kartunya, dan dia juga ada sensor keluarin kartunya kayak di CS memorinya. Ya switch lepas, kita langsung masuk mode kedua. Kamen Rider, Kamen Rider, Kamen Rider, Kamen Rider. Ya, ada dialog ternyata untuk mode kedua ini, nggak kayak mode pertama yang tadi. Suaranya ternyata sama aja kayak yang mode pertama. Dan untuk yang mode kedua dia BGM-nya beda ya kayak yang mode pertama. Dia di sini cukup 2 lagu aja kalau nggak salah deh. Dan ini juga pas ngeluarin kartunya juga beda suara kayak mode pertama. Dan ini juga suara beda, ternyata di mode kedua ini lumayan banyak juga bedanya. Untuk mode ketiga dia fiturnya jadi lebih sedikit ya kayak mode yang pertama sama yang kedua. Ini fiturnya kayak DS kali ya.
Untuk mode yang ketiga dia suaranya sama aja kayak yang mode pertama pas ngeluarin kartunya. Yang beda ternyata cuma mode kedua. Langsung aja kita lepas, dan ya suara ini juga sama kayak mode pertama. Oke guys, itu dia review dari CSM bootleg pipakalnya. Untuk barangnya bagus lah ya. Untuk cat juga dia nggak ada mispen yang kayak tadi kita lihat di video, dia cukup rapi catnya. Dan untuk decknya juga dia bagus bahannya, dan kartu juga apa ya, bukan kertas, dia tuh udah semacam plastik gitu, udah bagus lah pokoknya. Dan kekurangan dari barang ini hampir gak ada kekurangan lah, mungkin kurangnya dia suaranya agak kecil aja sih yang menurut saya pribadi. Dan oh iya, ini juga dia ternyata bisa baca deck orinya dari deck original Bandai, dia bisa baca di sini, bisa ke scan. Dan ini untuk harganya juga lumayan worth it lah, di harga 750.000 kita udah bisa dapat CSM pipakel ya, yang kita tahu lah originalnya harganya mahal banget, bisa sampai 4 juta sampai 9 juta kalau yang barunya. Ya bagus lah ini untuk yang pengen hemat-hemat budget tapi pengen punya CSM pipakel, bisa silakan beli, link akan saya taruh di deskripsi.